Helo a croeso I sesiwn rhif 2 o tair sesiwn DARPL Dangos y Cerdyn Coch I Hiliaeth ar gyfer athrawon ac addysgwyr. Ond yn gyntaf, ychydig o wybodaeth am Dangos y Cerdyn Coch I Hiliaeth. Dangos y Cerdyn Coch I Hiliaeth yw elusen addysg gwrth-hiliaeth fwyaf y Deyrnas Unedig. Rydyn ni'n defnyddio ser o fyd chwaraeon ac unigolion eraill sy'n esiamplau fer ffordd o ymgysylltu â phobl a dod â phlant, ifanc ac oedolion fel ei gilydd I mewn I sgyrsiau am hil a hiliaeth, gyda'r nod o rymuso pobl I fod yn wrth-hiliol yn eu lleoedd eu hunain. Mae'n gwaith yn cynnwys sesiynau gwrth-hiliaeth uniongyrchol gyda phlant a pobl ifanc. Mae'r rhain yn ymrwyo o sesiynau addysg un tro tymor byr I waith llysgenhadon gyda'r disgyblion sy'n para blynyddoedd megis trwy'n raglen Leaders of Now. Mae'n gwaith gyda'i oedolion yr un mor amrywiol ac yn digwydd wyneb yn wyneb ac ar-lein gan gwmpasu ystod o bynciau sy'n amrywio o ddiffiniadau o hiliaeth a gwrth-hiliaeth, hunanfyfyrio, adnoddau, cydnabod ac ymateb I hiliaeth a chynllunio gweithredu. Rydyn ni hefyd yn cynnig gwasanaeth archwilio. Mae Dangos y Cerdyn Coch I Hiliaeth yn cynnal llu o fentrau codi ymwybyddiaeth gan gynnwys ein cystadleuaeth I ysgolion, diwrnod gwisgo coch ym mis Hydref, mis o weithredu ac iftars cymunedol. Ochr yn ochr a hun, rydyn ni'n cynhyrchu adnoddau addysgol fel pacynau I athrawon sy'n gysylltiedig a ddigwyddiadau mawr fel Cwpan y Byd, yr Euros, y Chwe Wlad a'r Gemau Olympaidd. Nod y sesiwn Dangos y Cerdyn Coch I Hiliaeth DARPL heddiw yw taflu goleuni ar derminoleg. Byddwn yn edrych ar dermau derbyniol ac anerbyniol ac yn rhoi rhywfaint o hanes a chyd-destun ynglŷn â iaith hiliol sy'n gallu cael ei defnyddio I addysgu eraill. Byddwn hefyd yn archwilio adnoddau y gellir defnyddio mewn ystafelloedd dosbarth ar ysgol ehangach I hyrwyddo neges gwrth-hiliaeth a halwyso amgylchedd cynhwysol. Bod llawer ohonoch chi'n gweithio trwy'r cynnwys ar pen eich hunain, rydyn ni'n ymwybodol y gall rai lleoliadau ddewis gwneud hyn fel grŵp mwyaf. Os mae dyna sy'n digwydd, ystyriwch y tair reol sylfaenol hyn. Yn gyntaf, cyfathrebu cyfrifol. Ystyriwch yr hyn rydych chi'n ei ddweud cyn I chi siarad. Cofiwch fod gan eiriau bwer ac felly ystyriwch yr effaith gall rhai'n cael ar eich cyfranogwyr cyn I chi siarad. Yn ail, bod yn agored gonestrwydd a chyfrinachedd. Dim ots os ydych chi ar pen eich hunain neu mewn grŵp, mae bod yn agored I ddysgu a gonestrwydd, hyd yn oed os yw hynny dim ond gyda chi eich hun yn hanfodol I gymryd dysgu a dderbyniwyd I mewn yn effeithiol. Os ydych chi mewn lleoliad grŵp, parchwch gyfrinachedd a pheidiwch ar rannu unrhyw beth mae rhywun arall yn ddweud oni bai eich bod wedi cael caniatâd neu oni bai ei fod yn fater ddiogelu. Yn olaf, dewder. Gall bod yn ddewr fodoli ar sawl ffyrdd. Os ydych chi wedi cael profiad bywyd o hiliaeth, gall rai'r pynciau dyrfodir sbardino neu ddwy'n atgofion neu fyfyliau anisgwyl. Gall dewder yma olygu bod yn garedig I chi eich hun, cymryd sebiant ac egwyl fel bod yn briodol ac ymgymryd â gweithgareddau sy'n gwneud I chi deimlo'n ddiogel, enghraifft, siarad â phobl rydych chi'n ymddiried ynddynt. I bawb, gall dewder hefyd olygu dilyn y sesiwn gyda cwestiynau ar gyfer show racism the red card neu gydnabod efallai nad ydych chi wedi cael pethau'n iawn yn y gorffennol a derbyn y newid hynny. Oeddwch yma I fyfyrio ar unrhyw beth sydd wedi dod I fyny I chi ers sesiwn 1. Gallai hyn ymwneud â rhywbeth a drafodwyd yn ystod y sesiwn, neu rhywbeth rydych chi wedi weld, ei glywed, neu ddarllen ers hynny, efallai yn y newyddion. Os ydych chi'n gweithio mewn grŵp, cymerwch ychydig funudau I rannu unrhyw fyfyrdodau rydych chi'n ei gyfforddus ei drafod. Yna, symud ymlaen. Ar ddiwedd sesiwn 1, fe wnaethon ni dreulio peth amser yn ystyried yr rwystrau a gall ein disgyblion o gefndiroedd mwyafrif byd eang ei wynebu. Ym 1983, creodd y cymdeithasegydd Marlin Fry The Birdcage Analogy,
i esbonio ragfarn ar sail ryw. Gellir trosglwyddo'r syniad hwn i hiliaeth hefyd. Os ydyn ni'n ystyried cawell y deryn, gallai edrych yn fanwl ar un wifren yn unig olygu nad ydym yn gallu gweld y gwifrau eraill, sy'n golygu nad ydyn ni'n ddeall pam y byddai y deryn yn aros yn gaeth. Fodd bynnag, pam fyddwn yn camu'n yn ôl a chymryd golwg ehangach, gwelwn mai trwy system o wifrau sydd weithiau'n gorgyffwrdd, mae'r aderyn hwn yn cael ei gadw mewn cawell. Gadewch i ni ystyried rai o'r gwifrau hyn. Gall hiliaeth yn ddangos mewn sawl ffordd gwahanol, weithiau'n amlwg, weithiau'n gygynnil. Gall edrych fel gwisgoedd sarhaus fel wyneb du, pobl yn eich osgoi ar drafnidiaeth gyhoeddus, neu ragdybiaethau sy'n syliedig ar stereoteipiau. Gellir ei weld mewn diffyg cynrychiolaeth mewn llenyddiaeth, pobl yn siarad yn araf i chi mai Saesneg yw eich iaith cyntaf, neu yn y cerfluniau rydyn ni'n cerdded heibio iddyn nhw bob dydd. Mae'n ymddangos mewn penawdau ac ar ffridiau cyfryngau cymdeithasol, a thynnoedd sylw ato yn sydyn yn ystod digwyddiadau fel llofruddiaeth George Floyd a'r mudiad Mae bywydau di o bwys. Dyma pam y gall iaith, yn enwedig y defnydd o'r gair N, fod yn dramatig iawn, yn enwedig pan gaiff ei defnyddio heb gyd-destun na rybydd. Mae'n cario pwysau wedi'i ffurfio gan brofiad bywyd, hanes a niwed bob dydd sydd yn croni. Byddwn yn archwilio iaith yn fanylach cyn bo hir. Pan fydd person yn profi hiliaeth, gall arwain at drawma hiliol, a all ddod i'r amlwg mewn ffyrdd emosiynol a chorfforol. Mae'n bwysig bod yn ymwybodol o'r symptomau sy'n cael ei ddangos ar y sgrin ac ystyried sut y gallen nhw effeithio ar y plant a'r bobl ifanc rydyn ni'n gweithio gyda, fel y gallwn gwneud cymorth priodol. Enghraifft, gallai llai o imwnedd arwain at lai o bresenoldeb ymysg ein disgyblion, a gallai sensitifrwydd uwch i fygythiad arwain at ymddygiad sy'n cael ei ystyried yn heriol yn yr ystafell dosbarth. Yn hytrach nag ymateb trwy gosbi, mae'n hanfodol edrych o dan yr ymddygiad a chynnig cefnogaeth sy'n cydnabod effaith bosibl trawma hiliol. Mae canllawiau pellall ar gael ar wefan canolfan Anna Freud. Mae Dangos y Cerdyn Coch hiliaeth yn aml yn dod yn ymwybodol o athrawon yn defnyddio deunyddiau sydd wedi'i dyddio ac yn ddarllen iaith hiliol mewn testunau heb feddwl. Mae'r stori newyddion yma yn ymwneud â ofmaes mewn, yn datgan bod mam wedi honni bod athrawes wedi darllen gair hiliol allan dro ar ôl dro o flaen ei merch du, gweithaf protestiadau'r ferch. Yr ymateb gan bennaeth yr ysgol oedd rydym yn dewis peidio â sensorau'r testun oherwydd trwy ei ddileu o'n cwricwlwm, byddem yn amddiffyadu ein myfyrwyr o'r hawl i ddeall rhagfarn hiliol trwy gydol hanes yn llawn. Os yw ysgol wedi rhoi digon o ystyriaeth i'r testunau yma'n ei ddefnyddio ac yn penderfynu gweithaf cynnwys iaith hiliol bod ganddynt werth addysgol a pherthnasedd i'w ddisgyblion ar byd ei hangach, yna mae'n rhaid trin testunau o'r fath gyda meddwl a gofal. Dylid roi digon o rybydd i ddisgyblion bod iaith hiliol wedi'i cynnwys yn y testun. Ni ddylai'r iaith hon gael ei ddarllen yn uchel mwyn lleihau'r effaith y gall ei cael ar unigolion ac mwyn i osgoi'r risg o normaleiddio neu gyfreithloni ei defnydd. Mae'n hanfodol bod yr iaith yn cael ei roi mewn cyd-destun a'i fframio fel cyfle i ddysgu. Rhaid i addysgwyr gadw golwg agos ar unrhyw disgyblion a allai gael ei hyffeithio a sicrhau bod cymorth yn cael ei gynnig yn gynnil ac yn sensitif. Mae gan lawer o ysgolion bolisïau ar waith ynglyn â hyn. Ydych chi'n gwybod polisi eich ysgol chi? Cymerwch eiliad i fyfyrio ar y ffordd y gallwch chi ymdrin â hyn yn eich ystafell dosbarth eich hun. Yn yr enghraifft flaenorol, fe wnaethon ni gyffwrdd ar effaith iaith. Gall fod yn hawdd tan camgyfrif effaith a phŵer iaith, ond mae iaith yn dull pwerus iawn o strwythuro agweddau. Mae'n siapio'r ffordd rydyn ni'n gweld ein hunain, pobl eraill a'r byd o'n cwmpas.
Rhaid i ni hefyd nodi bod gang eiriau bwer, ac nad yw'r bwriad y tu ôl yw defnydd y reidrwydd yn newid yr effaith y gallwn nhw eu cael. Ac mae hynny'n rhywbeth pwysig i'w gofio. Weithiau gall pobl defnyddio geiriau ac iaith hiliol ac mae'n cael ei ddistyru gyda nid dyna'r ffordd yr oedden ni'n ei golygu, ond gall yr effaith ar yr unigolyn fod yn sylweddol. Mae iaith hefyd yn cyfrannu at greu a pharhau stereoteipiau. Byddwn yn archwilio hyn ymhellach trwy edrych ar enghreifftiau penodol cyn bo hir. Mae iaith yn esblygu dros amser. Enghraifft dda yw'r ffordd pan ddaeth y ryngrwyd i'r amlwg gyntaf y cyfeiriwyd at hon yn aml y draffordd wybodaeth. Byddai'r ymadrodd hwnnw'n swnio'n hen heddiw, ond ar y pryd roedd yn cael ei defnyddio'n helaeth. Mae hyn yn ddangos ein bod ni gyd yn gallu dysgu, addasu a newid y ffordd rydyn ni'n defnyddio iaith. Yn union fel y mae'n ei geirfa ni o amgylch technoleg wedi newid, felly hefyd gall ein iaith o amgylch hunaniaeth hil a pharch newid hefyd. Rydyn ni'n mynd i ddechrau archwilio rai termau yn fwy fanwl nawr. Mae'r geiriau'n ymddangos heb ei ysgrifennu yn llawn, gyda ser yn y lle llythrennau. Ond rydyn ni'n gwerthfawrogi ei bod y dal i allu effeithio ar bobl, felly cofiwch gall dewdar gynnwys cymryd seibiant pan fo hynny'n iawn i chi. Os ydych chi'n gweithio mewn grŵp, cymerwch ofal i drafod y geiriau trwy gyfeirio at ei rif mwyn peidio defnyddio iaith hiliol yn ddamweiniol. Diolch yn fawr. Ar y sgrin mae nifer o eiriau a defnyddir yn gyffredin. Oedwch yma i gymryd peth amser i feddwl. Ar eich pen eich hun neu mewn grŵp, ynglŷn â pa eiriau sy'n dderbyniol neu'n anerbyniol yn eich barn chi. Nawr fe awn ni trwyddyn nhw. Mae rifau 1 a 3, du a gwyn, yn eiriau derbyniol i'w defnyddio fel disgrifwyr lliw croen. Ni ddylid eu defnyddio yn sarhaus neu'n ddiangen mewn ffordd y gall ein unigolion eraill eu defnyddio, enghraifft, ti'n gwybod fy ffrindi Paul, mae'n ddi, nath o sgorio hatrig wythnos yma. Mae hon yn wybodaeth ddiangen i'r stori ac mae'n anebygol y byddai ethnigrwydd Paul wedi ei crybwyll pe bain wedi felly mae'n sefydlu gwynder fel nôl. Mae rif 2 yn air anerbyniol gan ei fod wedi cael ei defnyddio yn y gorffennol ar gyfer pobl eraill sy'n rhan o'r mwyafrif byd-eang. Enghraifft, mewn gwledydd fel Unol Daleithiau, roedd yna systemau gwahanu yn bodoli mewn ardaloedd gyda arwydd yn dweud no number 2 allowed. Nad oedd gwahanu yn rhan o gyfraith y Deyrnas Unedig, ychydig iawn o amddiffyniad oedd rhag yn hyn chwaith tan y 1960au, ac felly mae yna enghreifftiau o hysbysebion ar gyfer tai, enghraifft, sy'n dweud no number 2. Yn ogystal, roedd yn label a osodwyd ar bobl a croen di, nid rhywbeth a dewisodd y grŵp mawr iawn hwn dros nhw eu hunain. Mae rifau 5 a 6, tras cymysg a hil gymysg yn dermau derbyniol i'w defnyddio. Yr ystyr yw dod ag un neu sawl tras at ei gilydd, ond mae'n rhaid i ni ddeall. Wrth gyfeirio at hil, nid cyfeirio at gategoriau bioleg rydyn ni'n ei wneud, ond at grwpiau a greuwyd yn wleidyddol, enghraifft, yn seiliedig ar liw croen. Nid yw rif 4 yn dderbyniol ar sail ei ystyr a'i hanes. Daw ail ran yr ymadrodd o'r gair Lladin castus, sy'n cyfieithu yn llythrennol fel pur. Roedd y purdeb hwn yn cyfeirio at wynder o dan systemau goruchafiaeth gwyn. Enghraifft o hyn oedd yn ystod y fasnach gaethweision draws Atlantig, lle byddai menywod caethweision yn cael ei treisio gan eu perchnogion gwyn ac yn mynd yn feichio gyda phlant o dras cymysg. Byddai'r plant hyn yn cael ei gwerthu yn ôl i gaethwasiaeth am bris,
uwch gan ei bod yn cael eich marchnata fel number 4 neu hanner pur ac yn cael ei ystyried yn fwy derbyniol yn gymdeithasol i roi i weithio y tu mewn i'r tŷ yn hytrach nag mewn caeau neu ar ystadau mawr. Mae'r term hefyd wedi cael ei defnyddio mewn hanes mwy diweddar mewn cyfraith Ynalaeth Victoria yn Awstralia a alwyd yn Deddf Rhif 4. Yn ôl y deddf hon, roedd plant o dras cymysg a anwyd i un riant gwyn ac un riant brodol o Awstralia yn cael ei tynnu oddi wrth eu teuluoedd gyda'r nod o'i alwyd yn gywaredu o'i diwylliant brodorol. Roedden nhw'n cael eu hadnabod fel y genhedledd a genhadlaeth a gafodd ei dwyn. Felly, oherwydd yr ystyr ofnadwy ar hanes traumatig, mae rhif 4 yn anerbyniol. Mae rhif 10 ac 11, Sesiwn a theithwyr yn dermau derbyniol i'w defnyddio ond dydyn nhw ddim yn dermau cyfnewidiol. Mae'r fideo ar y sleid ganlynol, Roads from the Past, sy'n archwilio hyn yn ogystal â gweithgreiddiau hanesyddol Sesiwn, pobl Roma a theithwyr yn y Deyrnas Unedig yn fwy manwl. Mae hwn yn adnodd gwych i'w defnyddio gyda oedolion ond hefyd gyda phlant a phobl ifanc o flwyddyn 3 neu 4 i fyny. Mae rhifau 12 a 13 yn eiriau hynod anghwrtais a sarhaus i'w defnyddio tuag at rhywun o gefndir Sesiwn, Roma neu deithwyr. Bod llawer o dancymniaethau ynglŷn â hanes ac ystyron y geiriau hyn, gan gynnwys bod yn gysylltiedig â gweithio ar dirpeg, neu dermau oedd ar nod o wneud i bobl deimlo fel pobl o'r tu allan os oedd ganddyn nhw un riant oedd yn Sesiwn ac un riant nad oedd yn Sesiwn. A'r hyn sy'n amlwg yw sut mae'r geiriau hyn yn cael ei defnyddio nawr. Maen nhw aml yn cael ei defnyddio fel geiriau i olygu bod yn fler neu ddwyn ac atgyfnerthu stereoteipiau negyddol niweidiol. Nid yw rhif 9 yn air derbyniol. Mae rai pobl yn honni ei fod yn fyr ar gyfer Pakistanaidd, ond mae wedi'i golygu llawer o boen a thrawma i lawer o bobl. Mae'n gysylltiedig â P-word bashing, ffenomenon greulon yr 1970au-80au pan oedd grwpau asgell dde eithafol fel y Ffrynt Cenedlaethol yn ymosod ar bobl yr oedden nhw'n ei ystyried yn bobl oedd yn dod o Pakistan neu oedd â chrwyn brown. Y nod oedd bygwth a'i dychryn fel ei bod yn gadael yr ardal a bod yr ardal felly yn parhau i fod yn wyn. Yn anffodus, nid yw hyn yn rhywbeth sy'n perthyn i'r gorffennol yn unig ac mae lluniau fideo yn dangos ymosodiadau tebyg yn digwydd yn ystod terfysgoedd hiliol haf 2024, felly mae'r gair hwn yn peri ofn i lawer o bobl. Mae rhif 8 yn air anerbyniol arall. Mae llawer o bobl ifanc yn adrodd ei weld ar y cyfryngau cymdeithasol heb y lythyren ar y diwedd. Mae'n ffordd anghwrtais a sarhaus o gyfeirio at bobl o dras Tsieineaidd ac ers cynnydd mewn ymfudo i'r Deyrnas Unedig o Tsieina yn yr 1990au, mae bob amser wedi cael ei defnyddio fel term i wneud i bobl deimlo nad ydynt yn perthyn. Yn olaf, rhif 7, y gair N. Efallai mai dyma'r gair y mae plant a phobl ifanc yn holi Dangos y Cerdyn Coch hiliaeth amdano fwyaf. Mae'n cario llawer iawn o bwer oherwydd oedd yn defnydd trwy gydol hanes i ostwng a diraddio pobl ac rhain di a brown, yn enwedig yn ystod y fasnachgaeth weision traws-Atlantig, lle mae'r gair hwn yn aml yn cael ei defnyddio i gyfeirio at unigolion aidd yn geithwasion, yn hytrach na bod rhywun yn cyfeirio atyn nhw gan ddefnyddio eu henwau. Hyn oll mewn ymgais yw dad-dineiddio. Fe defnyddiwyd gan grwpiau eithafol fel y Ku Klux Klan, a fyddai'n ymosod yn bennaf ar ddynion ifanc di a oedd yn ceisio herio systemau hiliol mewn cymdeithas a byddent yn ei lynsio gan lyfarganau'r gair hwn, felly yn gallu ei defnyddio ac mae'n cael ei defnyddio mewn cerddoriaeth.
Mae'n cario pwysau sylweddol. Fodd bynnag, mae llawer o bobl ifanc yn gofyn a yw bellach yn iawn i'w defnyddio gan ei bod pobl ddi yn defnyddio'r gair hefyd. Mae'n bwysig esbonio yma bod grwpiau fel NWA yn yr 1980au a Jay-Z yn yr 1990au eisiau adennill y gair. Roedden nhw'n dweud ei fod wedi cael ei defnyddio cymaint fel term casineb fel ei bod eisiau ei gymryd yn ôl iddyn nhw eu hunain, newid ei ystyr a cymryd y pŵer allan ohono. Bod hyn yn o bosib wedi gweithio mewn rhai cyd-destynau, mae yna llawer o bobl sydd â thrawma sylweddol ar ôl clywed y gair hwn yn cael ei daflu atyn nhw fel term i'w camdrin. Mae disgyblion weithiau'n gofyn beth am bas y gair N. Mae hon yn ddelwedd yr enir ar draws cyfryngau cymdeithasol, lle os yw plentyn du yn rannu gyda phlentyn gwyn, mae'r plentyn gwyn yn credu bod ganddo ganiatâd i defnyddio'r gair N. Byddem yn egluro i blant na all un person siarad ar ran pawb a bod gan llawer o bobl brofiadau gwahanol o ran iaith, ac os ydyn ni'n gwybod y gall gair i fod yn dramatig niweidiol i rywun, ni fyddem yn cymryd y risg o'i defnyddio. Mae adnoddau ychwanegol ar hyn ar sleid 12. O ran termau derbyniol eraill, mae modd ystyried defnyddio y rai sy'n rhan o'r mwyaf byd-eang mwyn unioni'r cydbwysedd o dybio bod gwynder yn norm ar draws y byd, pan nad yw hynny'n wir. Efallai eich bod wedi clywed y term pobl o liw ac wedi drysu o ran sut mae hyn yn wahanol i rif 2. Mae hwn yn derm a darddodd yn yr Unol Daleithiau ar ôl i fenywod du a menywod Lladin America uno a'i gilydd mewn grŵp gwleidyddol ar ôl sylweddoli bod ganddyn nhw nodau tebyg ac roedd yn cael ei ystyried yn dderbyniol gan ei fod yn label yr oedden nhw wedi ei ddewis iddyn nhw eu hunain. Efallai eich bod hefyd wedi clywed y term brown yn cael ei defnyddio yn fwy. Mae'r gair hwn yn cael ei defnyddio gan rai pobl o dras De Asia gan ei bod yn teimlo ei fod yn ddisgrifiad mwy cywir o'i lliw croen. Nid yw eraill, fodd bynnag, yn hoffi'r term. Mae bob amser yn well cyfeirio at bobl gan defnyddio'r dermau y maen nhw'n dymuno eu clywed wrth i bobl gyfeirio atyn nhw. Oni bai bod nhw wrth gwrs yn rai o'r termau hiliol a drafodir o blaen. Ar y sleid nesaf, fe welwch y fideo Roads from the Past. Wrth ystyried terminoleg briodol, gallech ystyried defnyddio'r ymadrodd y rai sy'n ffurfio ran o'r mwyafrif byd-eang, sy'n unioni'r cydbwysedd o dybio mae gwynder yw'r norm ar draws y byd, pan nad yw hynny'n wir. Fe bathwyd mewn ymateb i'r defnydd cyfyngol ac sy'n ymylu yn aml o'r gair lleiafrif. Mae'n cydnabod y mae pobl â chroen du neu frown sydd mewn gwirionedd yn ffurfio'r mwyafrif, dros 80% o'r boblogaeth y fyd-eang. I ddangos sut y gall y rhagdybiaethau hyn effeithio ar ein canfyddiadau, mae adnodd diddorol yma o'r enw Dychmygu Gwirfaint Affrica. Affrica yw'r cyfandir gyda'r poblogaeth fwyaf o gwirionedd yn ffurfio, a pobl du a pobl croen lliw du. Ein bod yn gwybod efallai bod Affrica yn gyfandir mawr, rydym yn aml yn angymgyfrif ei faint oherwydd y ffordd y mae mapiau wedi eu cynllunio. Mae gwneud sfer yn wastad ar fap yn camliwio maint. Mae gwledydd sy'n agosach at y pegynau yn ymddangos yn llawer mwy nag y maen nhw'n mewn gwirionedd, tra bod rai gerrig cyhydedd fel y rai yn Affrica yn ymddangos yn llai. Nid yw Affrica mewn gwirionedd gymaint a hynny'n fwy nag y mae'n ymddangos, ond mae gwledydd eraill sy'n ymhellach o'r cyhydedd yn ymddangos yn llawer mwy na'i gwirfeintiau. Mae'r camliwio hwn yn atgyfnerthu'n gynnil y camsyniadau am bŵer, graddfa a phwysigrwydd. Gadewch i ni ddychwelyd at rai termau ymbrel eraill a gallai fod wedi eu clywed. Tarddodd y term pobl o liw yn yr Unol Daleithiau, lle ddaeth menywod du a Latina at ei gilydd gyda nodau gwleidyddol cyffredin a dewis y label hwn iddyn nhw eu hunain.
Oherwydd ei fod wedi'i hunain ddewis, mae'n cael ei ystyried yn dderbyniol yn gyffredinol. Efallai eich bod wedi hefyd clywed y term brown, sy'n cael ei defnyddio gan rai pobl o treftadaeth De Asia sy'n teimlo ei bod yn adlewyrchiad mwy cywir o liwiau croen a'i phrofiadau. Ond, nid yw pawb yn gyfforddus gyda'r term hwn. Fel bob amser, mae'n well bod yn benodol lle'n bod bosibl a chyfeirio at bobl gan defnyddio'r termau y maen nhw eisiau cael ei adnabod ganddynt, ond i bai gyfforddus gyda'r term hwn. Wrth gwrs bod y termau hynny'n sarhaus neu'n hiliol fel y rai y dyfrodwyd yn gynharach. Ar y sleid nesaf fe welwch y fideo Roads from the Past a ryddhawyd ar wefan Travel a Times. Creuwyd y safle hwn gan bobl o gefndiroedd teithwyr a oedd yn cydnabod bod eu treftadaeth yn aml ond yn cael ei crybwyll yn y cyfryngau prif ffrwd mewn cysylltiad â digwyddiadau negyddol. Roedden nhw eisiau gwrthwynebu'r naratif hwn a rannu ei straeon eu hunain. Mae'r fideo yn llawn gwybodaeth werthfawr. Cymerwch amser i'w wylio nawr, neu gadw i wylio yn nes ymlaen. Mae Sesiwn, Roma a theithwyr yn dri gair a saif dros lawer o wahanol bobl. Yn union fel gyda phawb, Sipsi, Roma a theithiwr, mae gan bobl bethau cyffredin a'i gilydd a rhai pethau gwahanol. Ond i ddeall y stori yma nawr, mae'n bwysig mynd yn ôl i'r dechrau. Mae byw mewn un lle yn beth diweddar. Roedd pobl yn grwyddiaid am 99% o'n hanes yn teithio o gwmpas i oroesi. Yna, tua 10,000 o flynyddoedd yn ôl, newidiodd rhywbeth. Sylweddolodd pobl pe bai nhw'n tyfu cnydau a medu eu storio nhw, byddai ganddyn nhw well siawns o oroesi amseroedd o galedu. Lle oedd pobl wedi dilyn ôl anifeiliaid neu deithio gyda nhw, daeth yn arferiad i ffermio'n sefydlog. Ond ni newidiodd pawb eu dulliau. Roedd llawer o bobl ddim eisiau ymsefydlu, neu byddai cyneuaddau gwael, sychderau, llifogydd yn ei gyrru yn ôl i'r bywyd symudol. Mae'n debyg fod pobl nomadaidd wedi hen sefydlu ym Mhrydain ac Iwerddon erbyn tua o ec 1000. Roedd yna y teithwyr Celtaidd, y teithwyr Gwyddelig, a oedd yn galw eu hunan yn y Pafi neu'r Mincas, ac ar draws Môr Iwerddon roedd y teithwyr Albanaidd, y Nocyn. Roedd ganddyn nhw eu hieithoedd eu hunan. Roedd y teithwyr Gwyddelig yn siarad Gamin, ac roedd y teithwyr Albanaidd yn siarad Biwler y Gad, ill dwy yn cael eu galw weithiau yn Sielta. Gweithiau rhai teithwyr yn y caeau, tra bod eraill yn gerddorion a storiwyr a ddeiau ag adloniant anywyddion i'r werin bobl. Roedd rhai yn werthwyr ceffylau, yn dynwyr, y gweithwyr metel. Am ganrifoedd roedden nhw'n byw mewn pebyll ac yn teithio gan amlaf ar droed. Un enw traddodiadol am y teithwyr Gwyddelig oedd on-looked shul, sy'n golygu y cerddwyr. Yn y cyfamser, miloedd o filltiroedd i ffwrdd, roedd pobl o'r enw y Roma neu'r Romani wedi bod yn teithio tua'r gorllewin yn dechrau yng ngogledd-orllewin India. Mae'r gair Roma yn dod o hen air Rom sy'n golygu dyn neu ŵr. Does dim cysylltiad â Roma, Rhufain, na Romania, Rwmania, dim ond edrych yn debyg maen nhw. Yn y 4edd ganrif ar 10au hwyr, cyrhaeddodd grŵp yr Alban. Cawson nhw eu derbyn gan y brenin Iago y Pedwerydd. Roedden nhw'n deud ffortiwn, gyda dillad egsotig yr olwg, croen tywyllach ac iaith Indiaidd. Romani. Roedden nhw'n sefyll allan o bawb arall a chyfeirwyd atynt yn Saesneg fel Egyptians, gair a drodd yn y diwedd i gypsies. Fel yr ai amser yn ei flaen, roedden nhw'n gwneud gwaith debyg i deithwyr eraill. Roedd rhai yn arbenigo mewn meysydd eraill fel basketwaith, llosgi golosg, hyd yn oed pysgota am berlau a dal nadroedd. Yn y 15fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 15, ceiswyd ei halltudio o'r tir. Mewn rhai achosion, cafodd rhai ei halltudio ar draws y môr, neu hyd yn oed ei crogi am fod y Sipsiwn. Ond erbyn yr ail ganrif ar 15, roedd y Sipsiwn Romani yn byw ar hyd a lled Prydain. Cymysgodd rhai teuluoedd a'r teithwyr oedd eisoes yma. I lawr yng Nghymru a Lloegr fel mewn mannau eraill, roedd y rhan fwyaf o nomadiaid yn byw mewn pebyll o ffyn wedi'i pontio a ffyn wedi'i gosod yn y ddeiar a chynfas ar eu pennau.
Ond rhoddodd rhai sipsiwn a theithwyr eu pebyll ar geirt fflat i'w cadw oddi ar y ddeiar oer gwlyb. Dyma esgor ar wagen y teithiwr. Daeth y top bwa yn olygfa gyffredin yn Iwerddon yn ogystal â Phrydain. Cafodd wageni diweddarach eu hadeiladu'n bwrpasol mewn gwahanol siapiau a meintiau, campweithiau symudol. Dros y blynyddoedd, aeth teithwyr yn ôl a blaen ar draws môr Iwerddon a ffiniau tir mawr Prydain. Gweithiau rhai ar y camlesu a'r traffyrdd, ymladd mewn rhyfeloedd dros ei gwlad, ac aeth rhai'n hunan gyflogedig. Gwnaethant swyddi fel casglu metelau sgrap, toi, gwerthu blodau a tharmacio, crefftau roeddech chi'n gallu ei gwneud dan symud, crefftau sy'n parhau hyd heddiw. Parhau Romani o rannau eraill o Ewrop i ddod. Ychydig bach i ddechrau gyda mwy'n cyrraedd yn yr 11 ganrif ar 20. Felly mae'r 3 gair yna, sipsiwn, Roma, teithwyr, yn cuddio llawer o ystyr. Maen nhw'n cael eu defnyddio mewn llawer o ffyrdd, ond dim ond enwau pobl ydyn nhw, fel Saeson, Indiaid neu Dalwyr. Dros y blynyddoedd mae rhai pobl sy'n teithio wedi ymsefydlu, mae rhai yn symud yn llai aml ac eraill prin o gwbl. Ond sut bynnag maen nhw'n byw, maen nhw'n mynd â'u ieithoedd, eu hatgofion a'i diwylliannau gyda nhw. Maen nhw'n falch o'i gwreiddiau a'u teulu, a pham na ddylen nhw. Wedi'r cyfan, os ewch chi yn ôl ddigon, mae yna deithwyr ym mhob stori. Mae clywed yn uniongyrchol gan gymunedau fel hyn yn ein atgoffa pa mor bwysig yw iaith a chynrychiolaeth, a sut gall y geiriau rydyn ni'n ei defnyddio naill ai rymuso neu ymylu. Ein bod wedi archwilio rai termau a defnyddir yn gyffredin, rhaid cofio nad yw hon yn restr cynhwysfawr a bod geiriau'n newid dros amser yn dibynnu sut maen nhw'n cael eu defnyddio. Os nad ych yn siŵr am air, fformiwla defnyddiol yw chofio yw poblogaeth a phŵer a hanes, pwy sy'n gysylltiedig, a oedd gan y pobl hynny bŵer a llais i ddewis, a sut mae'r term wedi cael ei defnyddio yn y gorffennol. Plis symudwch ymlaen i'r sleid nesaf. Wrth fynd i'r afal ar defnydd o iaith mewn ysgolion, mae'n bwysig ystyried pa mor aml y gall sylwadau hiliol gael ei dystyru fel cellwair neu dim ond yn joc. Cymerwch eiliad i ystyried hyn. Sut allwn ni gydnabod bod hyn yn digwydd? Sut allwn ni gefnogi rai sy'n gysylltiedig? Os ydych chi'n gweithio mewn grŵp, oedych am ei drafod. Gall di-ystyru iaith hiliol fel cellwair gymyru'r llinell rhwng hiwmor a niwed. Y gallai un disgybl honni bod rhywbeth a gwnaethon nhw ei ddweud wedi cael ei ddweud yn ysgafn, gall yr effaith ar y person sy'n cael ei dargedu fod yn difrifol ac yn barhaol. Sut maen nhw'n teimlo amdano mewn gwirionedd? Ydyn nhw'n chwerthin i ysgoi sefyll allan yn pellach? Neu amddiffyn ei hun yn rhag mwy o sylw? Mae'n bwysig cydnabod nad yw bwriad yn negyddu effaith. Mae labelu iaith hiliol fel cellwair nid yn unig yn lleihau profiad y person sy'n cael ei effeithio, ond mae hefyd yn normaleiddio ymddygiad niweidiol. Rai pwyntiau allweddol i orffen yr adran hon ar iaith a therminoleg. Mae pawb yn unigolyn, felly byddwch yn benodol lle gallwch chi. Dylech ysgoi iaith sy'n arwahanu, gan fod y norm fel arfer yn canolbwyntio ar wynder. Peidiwch â llafaru iaith hiliol, hyd yn oed at ddibeinion addysg. Os nad ydych chi'n siŵr, defnyddiwch iaith sy'n canolbwyntio ar bobl, enghraifft,
pobl a threftadaeth Indiaidd, ac ysgoi awgrymu mae dim ond yn un golwg ar y byd sydd â bod pobl yn profi'r byd yn yr un ffordd. Mae pawb yn wahanol, bydd gan pawb ffyrdd gwahanol o ddelio â hiliaeth, ond mae'n bwysig gwrando, dysgu a chymryd hyn i ystyriaeth. Mae'r un egwyddorion yn berthnasol wrth ystyried yr adnoddau, y gweithgareddau a'r negeseuon ehangach a defnyddiwn yn ein ysgolion. Gall y bwriad y tu ôl i adnodd neu digwyddiad fod yn gadarnhaol, ond beth am yr effaith? Gadewch i ni edrych ar rai ystyriaethau allweddol ar gyfer senario rhif 1. Efallai eich bod wedi trafod neu feddwl am rai o'r rhain. Fe ddechreuwn ni gyda'r pethau cadarnhaol. Mae gyfeillio gyda ysgol yng Affrica yn cynnig cyfleoedd dysgu a cyfoethog, bywyd go iawn. Gall ddyfnhau gwybodaeth ddaearyddol, datblygu dealltwriaeth o'r diwylliannau, ieithoedd, chwaraeon a diddordebau gwahanol a chreu cysylltiadau ystarlon ar draws cyfandiroedd. Gall roi dillad ail law hefyd gefnogi gwaith ar gynaliadwyedd, enghraifft, meddwl am algylchu, elusen a dinistyddiaeth fideo, ond mae'n bwysig ystyried yn ofalus y negeseuon rydyn ni'n ei hafnfon, a ydyn ni wedi gofyn beth sydd ei angen ar yr ysgol bartner mewn gwirionedd. Ydyn ni'n tybio eu bod nhw eisiau roddion o dillad ac esgidiau, ac a yw'r eitemau hynny hyd yn oed yn briodol i'w hinsawdd neu cyd-destun. Os na yfynir amdanynt, gall y camau hyn atgyfnerthu stereoteipiau anfwriadol neu awgrymu anghydbwysedd pŵer. Rhaid i ni hefyd ystyried y naratif ehangach. Mae gan pobl ifanc yn aml safbwyntiau cyfyngedig neu negyddol o Affrica, wedi eu llunio gan apeliadau elusennol sy'n canolbwyntio ar dlodi yn unig. Beth ydyn ni'n ei feddwl am y geiriad hen am hen dillad? Mae angen i ni fod yn ofalus i beidio â bwydo i mewn i'r stereoteipiau hyn. Mae Affrica yn gyfandyn enfawr, amrywiol sy'n cynnwys llawer o wledydd a chymunedau gwahanol, ac mae rhaid i ni adlewyrchu hynny. Dylai gyfeillio fod yn gyfnewid cydfuddiannol, lle mae'r ddau bartner yn ddod â gwerth. Nid yw'n ymwneud ag achub, mae'n ymwneud â rannu a dysgu gyda'n gilydd, gyda pharch a ffynoldeb. Felly, gallai'r gyfeillio hwn fod yn werthfawr cyn bellid nad ydym yn syrthio i fagl stereoteipiau. Gall diwrnod amrywiaeth fod yn dathliad pwerus pan mae'n ystarlon, yn gynhwysol ac yn rhan o'r gwricwlwm amrywiol ehangach. Pan fydd dysgwyr yn cael eu cefnogi i rannu eu gwisg draddodiadol, eu diwylliannau a'i traddodiadau teuluol ochr yn ochr a dysgu parhaus, gall gryfhau eu cynefin, eu hymdeimlad o berthyn, a'i helpu i deimlo ei fod yn cael ei gweld a'i gwerthfawrogi yng nghymuned ei ysgol. Fodd bynnag, os mae diwrnod amrywiaeth yw'r unig adeg lle mae'r gwahaniaeth yn cael ei gydnabod, mae'n peryglu dod yn ystym symbolaidd. Heb gynrychiolaeth ystarlon ar draws y cwricwlwm, gall digwyddiadau fel hyn deimlo fel perfformiad neu arwahanu hyd yn oed i blant o gyfandiroedd mwyafrif byd-eang. Os yw'ch ysgol chi eisoes yn gwau amrywiaeth a dathlu i mewn i addysgu bob dydd, yna gall diwrnod wedi gynllunio'n dda, yn enwedig un wedi ei siapio gan lais y disgybl, fod yn brofiad llawen a chadarnhaol i bob disgybl. Yr allwedd yw sicrhau nad rhywbeth un tro ydyw, ond yn rhan o ymrwymiad dilys, parhaus i gynhwysiant, un sy'n cael ei wau trwy'r profiad ysgol gyfan. Plis symudwch ymlaen i'r sleid nesaf. Adleisir hyn mewn dyfyniad gan Llywodraeth Cymru. Mae'n hen ddyfyniad, ond yn dal yn fod yn berthnasol iawn. Dywedodd,
Mae'r cwricwlwm, yr adnoddau a'r hinsawdd dysgu i gyd yn chwarae rhan hanfodol wrth helpu dysgwyr i deimlo eu bod yn cael eu cynnwys a'i derbyn yn yr ysgol, i gael ymdeimlad o berthyn. Mae angen i ddysgwyr o bob rhan o'r gymuned weld eu hunain yn cael eu hadlywyrchu a'i gwerthfawrogi'n gadarnhaol. Yr ymdeimlad hwnnw o berthyn sy'n allweddol. Os ydym yn lledaenu amrywiaeth a chynhwysiant trwy bopeth rydyn ni'n ei ddweud, ac yn wneud, bydd disgyblion yn gweld eu bod yn rhan o'r ysgol a'r hinsawdd. Edrychwch ar yr amgylchedd rydych chi'n defnyddio ynddo a gyfynwch i chi eich hun pa neges y mae hyn yn ei roi. Yma bydd yn archwilio sut y gall yr adnoddau a'r arddangosfeydd y defnyddir mewn lleoliadau addysg gefnogi neu effeithio ar ein dysgwyr. Yw'r negeseuon ar ein harddangosfeydd yn briodol? Er enghraifft, gallai'r masg Africanaidd hwn yn hawdd gael ei addasu i fod yn brofiad dysgu gwerthfawr trwy fod yn fwy benodol. Pwy sy'n gwisgo'r masgau hyn? Ble mae hyn a pham? Nid yw'r arddangosfa sydd yma yn nodi pa lwyth sy'n cael ei archwilio. Mae hwn yn naratif peryglus sy'n awgrymu bod holl trigolion Affrica yn rhan o'r un llwyth sy'n ar un arferion diwylliannol ac i gyd yn gwisgo masgiau. Mae'n aberygol yn y fan hon y byddwn yn atgyfnerthu stereoteipiau ac yn caniatáu i blant dyfu i fyny yn meddwl bod Affrica yn un wlad yn hytrach na chyfandir enfawr sy'n cynnwys llawer o wledydd, pob un a'i diwylliannau cyfoethog ac amrywiol ei hun. Os yw'r dysgu yn cynnwys llwythau Africanaidd, mae'n bwysig bod yn benodol. Mae enwi llwythau fel y Zulu, Amhara neu Himba yn helpu i osgoi cyffredinoli ac yn cefnogi dysgu mwy cywir a pharchus. Mae gan y poster hwn, rwy'n Fwslim, rhywfaint o gynnwys da, ond mae'n awgrymu mae dim ond un ffordd benodol sydd o fod yn Fwslim. Mae'n dangos gwisgrifyddol, penwisg a theithio i Mecca, nad yw'n berthnasol i bob Mwslim. Mae'n dangos deunydd cefnogol i grefyddau yn wych, a gallai'r poster hwn fod yn defnyddiol cyn bellid nad yma'r unig gynrychiolaeth o Fwslimiaid y mae pobl ifanc yn ei weld. Mae'r waith gweithio ni yn sesiwn 1 ynglyn â hunaniaeth a herio'n normau ein hunain yn arbennig o berthnasol pan fyddwn yn ystyried yr adnoddau rydyn ni'n defnyddio yn ein lleoliadau. Yw'ch adnoddau wedi'i cyfyngu eich profiadau eich hunan a'ch amgylchedd uniongyrchol, neu a ydyn nhw'n adlewyrchu golwg ehangach fwy cynhwysol o'r byd? Yw hwn yn ofod lle mae pob disgybl yn teimlo ei bod yn perthyn? A all pob disgybl weld ei hunain yn cael ei hadlewyrchu neu dim ond rai? Oes gennych chi ddoliau gydag amrywiaeth o liwiau croen a gwead gwallt i chwarae gyda nhw? Yw'ch ardaloedd chwarae rôl yn gynhwysol, enghraifft, yw'ch cornel trin gwallt yn cynnwys cynnych ar gyfer gwallt cyrliog tin? Dylech cyflenwadau celf ganiatáu blant gynrychioli eu hunain a'i teuluoedd yn ddilys. Dylai pob plentyn allu dod o hyd i ddeunyddiau fel pensiliau lliwio sy'n cyd-fynd yn agos a lliw eu croen eu hunain. Wrth ddewis ddelweddau ar gyfer cyflwyniadau neu arddangosfeydd, gwnewch yn siŵr ei bod yn dangos amrywiaeth ar draws cenedligrwydd, ryw, strwythurau teuluol a lliw croen. Mae angen mynediad at adnoddau sydd nid yn unig yn adlewyrchu eu bydoedd eu hunain, ond hefyd yn ehangu ei dychymyg i tu hwnt i'w amgylchedd uniongyrchol. Ac yn olaf, cymerwch amser i ddysgu sut i ynganu enw pob plentyn yn gywir. Efallai y bydd enw nad yw'n eurocentrig yn teimlo'n anghyfarwydd, ond mae enwau'n ystyrlon iawn. Felly, mae rhaid i ni drio. Esboniwch chi blant pa mor bwysig yw dweud ei enw yn gywir, ac os ydych chi wedi gwneud camgymeriad, byddwch chi'n ceisio dro ar ôl tro nes i fod yn gywir. Os ydych chi'n gwneud camgymeriad, dylech gydnabod hynny, mae'n ddrwg gen i fod mi wedi ynganu dy enw yn anghywir. Diolch am fy ngwirio i. Mae'n bwysig i fi ei ddweud yn iawn. Mae'r ymdrech honno
yn dangos parch ac yn anfon neges bwerus at bob plentyn yn y dosbarth. Nid eich arddangosfeydd a chadnoddau yn unig sy'n bwysig. Mae eich neges hefyd yn bwysig. Byddai llawer ohonom yn disgwyl i rai o'n cwmpas wybod ein bod yn sefyll yn erbyn hiliaeth, ond anffodus, nid yw'ch hyn bob amser yn wir. Dwedodd plentyn wrthyn ni yn ystod ymweliad ysgol ei bod wedi dioddef hiliaeth. Pan ofynon ni a oedden nhw wedi rhoi gwybod am y peth, dwedodd y disgybl nad oedden nhw. Gofynodd, sut ydw i'n gwybod nad yw fy athro'n hiliol? Mae'n gwestiwn dilys. Os nad yw disgybl yn siŵr pwy maen nhw'n gallu ymddiried ynddo, efallai bydden nhw'n dewis peidio a siarad gan ganiatau hiliaeth fynd heb ei nodi neu ei herio. Dyna pam mae'n hanfodol ein bod ni'n gwneud ein safiad yn glir. Mae angen i blant a phobl ifanc glywed a gweld ein bod yn oedolion fydd yn gwrando, yn ei credu ac yn gweithredu. Mae sicrhau bod gan ein pobl ifanc lais yn hanfodol ar gyfer ei lles, ei hyder ac ei grymuso. Yn Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth, rydym yn falch o gynnig ein menter arweinwyr heddiw sydd ar gael mewn ysgolion cynradd ac uwchradd. Mae arweinwyr heddiw yn raglen hirdymor sy'n grymuso pobl ifanc i herio hiliaeth yn ei lleoliadau eu hunain ac i gael llais gyda'r uwch arweinwyr. Mae grwpiau gwrth-hiliaeth arweinwyr heddiw yn cynnal ymchwil cyfoedion sy'n edrych ar hiliaeth a gwrth-hiliaeth yn ei lleoliadau eu hunain. Gyda chefnogaeth Dangos Cerdyn Coch i hiliaeth, mae canfyddiadau'r ymchwil hon yn helpu i lunio blaenoriaethau allweddol y grŵp, a all gynnwys adolygu polisïau, nodi a mynd ar afal a rwystau adrodd, cynnal teithiau cerddi dysgu neu archwiliadau cwricwlwm, enghraifft. Mae rai o'r teithiau dysgu a'r archwiliadau cwricwlwm hyn wedi archwilio pa mor dda y mae pobl o gefndiroedd mwyafrif byd eang yn cael eu cynrychioli a'i hadlywyrchu. Ail gynrychiolaeth yno ac oes ystod amrywiol o bobl sy'n dangos y sampl cadarnhaol sy'n grymuso ein disgyblion. Mae'r fideo ar y sleid nesaf yn archwilio hyn ymhellach. Every year it's the same old story. Let's talk about black history, but never black glory. So our options are either trauma or slavery. And it's not that we don't appreciate the story told in roots, but how can you teach us about the African family tree and neglect to mention the fruits? So what about the ancient Africans who created medicines, navigations, or technology? Why don't they teach us about the Dogon tribes in Mali who show knowledge of advanced astronomy? Why haven't we ever read a piece of literature or fiction about Cheddar Man, one of the oldest skeletons discovered in Britain? He had blue eyes but dark-skinned pigment. So you can teach me about Pythagoras' theorem. What about the Ishango or Lobombo bones, the world's oldest mathematical instrument? Is it because it was invented by African women, the world's first mathematicians? Using the bones to track the lunar cycle in villages, they calculated time before your Rolex. So I don't mind talking about black history, but let's not forget the black literacy, black ability, and black dignity. Let's not reduce our history to the pain and fractured pieces. Black history is the history of our species, and no matter the colour of the skin on your face, we are all African, and there is only one human race. Mae'n bwysig bod plant yn gweld eu hunain yn cael eu adlewyrchu'n gadarnhaol, ei bod yn gweld ystod amrywiol o bobl sy'n dangos y sampl cadarnhaol fel yr ymlygur yn y fideo. Yn Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth, rydym wedi cydnabod ers amser maith bwer dangos y sampl cadarnhaol wrth gyflwyno'n neges gwrth-hiliaeth, yn enwedig trwy bêl-droedwyr. Mae gan y ffigurau cyhoeddus hyn yn aml o ddylanwad a pharch ymhlith pobl ifanc sy'n gwneud eu lleisiau yn arbennig o bwerus wrth siarad yn erbyn hiliaeth. I ddisgyblion nad ydynt efallai yn ymwneud ar unwaith ar sgyrsiau gwrth-hiliaeth, gall archwilio profiadau neu weithredoedd modelau rôl chwaraeon fod yn ysgogiad effeithiol.
enghraifft, efallai y byddwch chi'n trafod pêl-droedwyr yn mynd ar pen glin, pam mae rai yn dewis gwneud hynny a pham nad yw eraill yn gwneud hynny. Pa negeseuon mae hyn yn ei hanfon a beth mae eich disgyblion yn ei feddwl amdano. Efallai yr hoffech hefyd feddwl am y llyfrau a'r adnoddau y gall disgyblion eu cyrchu. A'r llyfrau sydd gennych yn yr ysgol yn gynhwysol. Ydyn nhw'n adlewyrchu eich holl blant yn yr ysgol yn ogystal â'r byd ehangall o ran ethnigrwydd, cenedligrwydd, diwylliannau neu draddodiadau? A ydyn nhw'n cynnwys cymeriadau o gefndiroedd mwyafrif byd-eang ac a yw'r cymeriadau hynny'n ffigurau canolog, cadarnhaol yn y straeon. Gall llyfrau gael effaith barhaol ar y ffordd rydyn ni'n gweld ei hunain a sut y gallen ni fewnoli hiliaeth. Gallai fod yn defnyddiol gwneud archwiliad llyfr gyda hyn mewn olwg. Rydyn ni wedi meddwl am ymgorffori gwrth-hiliaeth yn ein hadnoddau, ond beth am ein dysgeidiaeth? Yng Nghymru, mae gwrth-hiliaeth bellach yn rannol cwricwlwm ac wedi ei reiddio yn y 4 diben. Fe welwch delwedd yma sy'n nodi reini. Mae angen amlwg i ymgorffori cyfraniadau, lleisiau a straeon pobl o gefndiroedd mwyafrif byd-eang yn ystyrlon, nid fel achwynegiadau, ond fel rhan anatod o'r profiad dysgu. Cynhaliodd Estyn adolygiad thematig ar les yn 2019 a gwnaeth y sylw canlynol. Waith beth fod pwnc maen nhw'n ei ddysgu, mae athrawon weithiau'n defnyddio iaith neu adnoddau sy'n cael effaith negyddol ar les disgyblion neu yn anghyson a negeseuon sy'n hyrwyddo iechyd da. Gall defnyddio adnoddau sydd ddim yn adlewyrchu amrywiaeth cymdeithas adael disgyblion o grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol yn teimlo'n llai gwerthfawr o ganlyniad ac yn peryglu parhau stereoteipiau di-fydd y meddyliau disgyblion eraill. Achos o hyn yw adolygiad cybac o'r defnydd of sy'n, mae'n codi cwestiynau pwysig yn enwedig yn lynch iaith am yr effaith y mae testunau o'r fath yn cael ar bobl ifanc. Os mae dim ond trwy lens caethwasiaeth neu wahanu y mae hanes di yn cael ei archwilio, pa neges mae hynny'n ei roi? Sut mae hynny'n hyrwyddo'r syniad o'n gwahaniaethau fel cryfderau neu'n cydnabod ehangder llawn y cyfraniadau a wneir gan bobl o gefndiroedd mwyafrif byd-eang. Mae hyn hefyd yn gysylltiedig â'r cysyniad o gynefin. Roedd Dr Hugh Griffiths yn hyrwyddo cynnwys y gair hwn yn y cwricwlwm newydd, a dyma'r unig air Cymraeg sydd wedi ei gynnwys yn y fersiwn Saesneg o hyd. Yn y fideo nesaf, mae Dr Hugh yn siarad am arwyddocâd, cynefin, hanes Cymru a sut mae dinasyddion o gefndiroedd mwyafrif byd-eang yn rhan anatod o'r stori honno, a bob amser wedi bod. Cynefin yw'r unig gair Cymraeg yn y dogfen Saesneg o'r cwricwlwm. Ac rwy'n tu hwnt o falch bod y gair yma mewn yma, oherwydd mae'n golygu rhywbeth i ni yma yng Nghymru. Mae nifer fawr o bethau yn rhannu ni yn ein cymdeithas, boed hynny yn ethnigrwydd, boed hynny yn rhyw, ond mae un peth sy'n uno pob disgybl yn eich dosbarth chi, sef y syniad bod nhw'n dod o'r un cymuned, o'r un cynefin. Mae'n dod yn wir o'r syniad cafodd ei sgrifennu gan yr awdur Johann Wolfgang von Goethe, nôl dros 200 mlynedd yn ôl. Mae angen i ni sicrhau bod gan ein pobl ifanc greiddiau ac adenydd. Mae cynefin yn rhoi'r syniad yma i'n pobl ifanc ni, a rhoi y greiddiau cadarn i nhw mwyn nhw cael y cyfle i edrych allan ar y byd. Mae'r cwricwlwm newydd yma yng Nghymru yn annog ni i ddysgu stori Cymru, stori'n gwlad ni. A'r stori yna yn un anhygol mewn gwirionedd. Mae'n allweddol bwysig fi'n teimlo ein bod ni yn newid meddylfryd yma yng Nghymru. Oherwydd, yn anffodus fel fi, athro sydd wedi dysgu hanes am dros 20 mlynedd, ac mae'n anodd gweud bod yn plant yn pobl ifanc ni yn gadael yn ysgolion ni, yn gwybod llawer yn fwy am yr Almaen Natsiaid, yn gwybod llawer yn fwy am hanes Unol Daleithiau'r America, na'n gwybod ein stori ni. Ac mae'n allweddol bwysig bod ni fel athrawon yma yng Nghymru yn newid hyn, ac yn sicrhau bod y stori ryfeddol anhygol ein gwlad ni yn cael ein dysgu i'n pobl ni.
yma yng Nghymru. Rwy'n arweinydd addysg ym Mhywys. Ac fel rhan anatod o'n gweithio, rwy wedi sicrhau bod gyda fi 9 stori anhygoel am leafrifau ethnig ym Mhywys. Os i fi'n gallu darganfod 9 stori am Mhywys, wel mae unrhyw cymuned yng Nghymru gallwch chi ddod ar draws y stori yma. Ac mae'n allweddol bwysig fi'n teimlo bod angen ni adrodd a rheadru'r stori yma i'n pobl ifanc ni. Mae'n falchder mawr i ni bod ein cwricwlwm ni, y cwricwlwm newydd yma yng Nghymru, yn cael ei arwain gan y 4 diben. Sef y math y bobl ni mo'n gadael yn ysgolion ni. Nid cynnwys. A mae hwnna'n dod wrth hanesydd. Hanesydd sy'n rhoi cymaint y bwyslais a dysgu ffeithiau yn y gorffennol. Mae'n holl bwysig bod ni yn dysgu'n hanes ni. Oherwydd dyma sy'n mynd rhoi hyder i'n pobl ifanc ni i fynd allan trwy ddysgu am eu cynefin nhw a'i cymunedau nhw, stori Cymru, ac yn y pen draw dysgu am y byd. Yn wirioneddol bwysig i fi. Gadewch ni feddwl am y ffordd y gallwn gymhwyso'r cysyniad hwnnw o gynefin. Mae llawer o bobl ifanc yn gwybod hanes Rosa Parks a Dr Martin Luther King Jr. Mae'r straeon hyn yn bwerus ac yn effeithiol. Fodd bynnag, os yn cael ei ystyried yn ynysig, gellir arwain disgyblion i gredu bod hiliaeth yn rhywbeth a Gadewch i ni feddwl am y ffordd y gallwn gymhwyso'r cysyniad hwnnw o gynefin. Mae llawer o bobl ifanc yn gwybod hanes Rosa Parks a Dr Martin Luther King Jr. Mae'r straeon hyn yn bwerus ac yn effeithiol. Fodd bynnag, os yw'n cael ei ystyried yn ynysig, gellir arwain disgyblion i gredu bod hiliaeth yn rhywbeth a ddigwyddodd yn y gorffennol a dim ond yn America. Efallai na fydd yn cael ei weld fel problem yn y Deyrnas Unedig. Felly, sut ydyn ni'n dod o ahyd a hyn yw dealltwriaeth nhw? Mae gan y Deyrnas Unedig hanes cyfwythog ac amrywiol o bobl mwyafrif byd-eang a dylai'r straeon hyn gael eu clywed. Felly, gallem creu cysylltiad, enghraifft, ar boicotio busys ym Mryste. Roedd Paul Stevenson yn weithwyr cymdeithasol ifanc a gefnogodd boicot yn erbyn y Bristol Omnibus Company ym 1963 gan brotestio yn erbyn gwrthod cyflogi gyrwyr neu gasgwyr tocynnau D neu asiaidd. Cynhaliwyd y boicot am 60 diwrnod gyda miloedd o bobl o Fryste yn cymryd rhan. Collodd y cwmni bysiau llawer o arian ac fe'i gorfodwyd i newid ei polisi. Arweiniodd y protestiadau hyn at gael gwared ar y bar lliw ym 1963 a daeth Rhagarweiniol Sy'n yn gasgwyr tocynnau mwyafrif byd-eang cyntaf y cwmni. Gadewch i ni ddod ar feddylfryd hon yn nes at y cartref. Ystyriwch Vivian White, enghraifft, deintydd a gyrwyr bws D cyntaf Caerdydd. Aeth ymlaen i fod yn weithwyr ieuenctid D cyntaf Cymru, neilltuodd flynyddoedd i wasanaeth gwirfoddol, arweiniodd gyngor cydraddoldeb hiliol Cymru a dyfarnwyd MBE iddo am ei gyfraniadau i'r gymuned. Nawr, meddyliwch am eich ardal lleol llu. Sut allech chi gysylltu'r gwaith hwn a chymuned eich ysgol? Allech chi defnyddio'r pobl neu straeon lleol? Ydych chi mewn cysylltiad ag arweinwyr ffydd neu grwpiau cymunedol? Pa profiadau allan nhw ei rannu? A sut gallai'r rhain cyfoethogi dealltwriaeth ein disgyblion a'i chymdeimlad o berthyn? Mae gennym lawer o adnoddau defnyddiol, am ddim y gallwn ni eich cyfeirio atyn nhw. I ddechrau, mae gan y BBC y pecyn addysgu hwn ar Betty Campbell. Betty Campbell oedd y pennaeth D cyntaf yng Nghymru a'r unig un hyd heddiw. Ymladdodd yn ddiflino dros degwch. Yn yr ysgol dwedwyd wrthi y byddai'r problemau yn angorchfygol, pe bai hi'n dod yn athrawes.
Parhaodd Betty Campbell yn gadarn a ddaeth yn un o ddim ond 6 menyw i gael ei dewis i hyfforddi yng Ngoleg Hyfforddi Athrawon Caerdydd. Gweithiodd Betty yn Mount Stewart yng nghanol Butetown, lle ddaeth yn bennaeth gan roi hanes pobl ddu yn ei chwricwlwm. Mae'r sesiwn hon wedi'i datblygu fel rhan o DARPL, dysgu proffesiynol amrywiaeth a gwrth-hiliaeth, gyda Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth yn un o'i bartneriad allweddol. Mae DARPL yn cynnig ystod ei anghydnoddau a chyfleoedd hyfforddi i'ch chyfnogi, ble bynnag yr ydych ar eich taith wrth-hiliaeth. Mae sesiynau ar gael ar gyfer athrawon, llywodraethwyr a staff ehangach yn yr ysgol, felly cymerwch eiliad i archwilio'r hyn sydd ar gael trwy'r wefan DARPL. Mae map cymuned yn gasgliad o straeon sydd ar gael yn ddwyieithog gan dinasyddion mwyafrif byd-eang ledled Cymru. Mae yna themau fel celf a chrefft, sy'n dangos esiampl a gwrth-hiliaeth. Mae'r map yn gwbl rhyngweithiol ac yn cefnogi cwricwlwm i Gymru amrywiol. Cliciwch y linc ar y sleid i weld hynny. Mae hanes Cymru ni yn dathlu amrywiaeth Cymru ac yn arddangos straeon gan dinasyddion mwyafrif byd-eang o wahanol rannau o Gymru. Mae'r adnoddau wedi'i rannu'n gamau dilyniant gan gefnogi datblygu cwricwlwm a helpu dysgwyr i ddod yn dinasyddion sy'n wybodus yn fwysegol. Dyma rai enghreifftiau o'r straeon gan hanes Cymru ni. Mae camau dilyniant is yn cynnwys fideos animeiddiedig ar gyfer dysgwyr iau ac mae camau dilyniant uwch hefyd yn cynnwys ffeiliau, ffeithiau a hyperddolenni i ddarllen pellach. Mae'r adnoddau hyn ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae Brethyn Cymru yn llinell amser rhyngweithiol am ddim, sydd wedi'i gynllunio ar gyfer dysgwyr cynradd ac uwchradd. Mae'n cynnig archwiliad cyfoethog o hanes amrywiol Cymru gyda biwgraffiadau a gweithgareddau ar gyfer pob unigolyn dan sylw. Mae'n offeryn gweithfawr arall i gefnogi dysgu am dinasyddion mwyafrif byd-eang Cymru a'i cyfraniadau ar draws hanes, ac eto mae ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae gan Gymdeithas Hanes Iddewig De Cymru y rai adnoddau addysgol gwych ar gyfer cyfnod allweddol 2 a 3 yn ymwneud â'r Holocost. Rhain ar gael i athrawon a myfyrwyr yng Nghymru. Mae'r adnoddau hyn yn dwyieithog ac yn rhoi cyd-destun lleol i'r straeon gan datblygu ymdeimlad o le a chynefin. Byddem hefyd yn argymell edrych ar Solutions Not Sides. Mae hwn yn adnodd defnyddiol i gefnogi sgyrsiau gyda phobl ifanc am y sefyllfa yn Israel ac yn Philistine. Mae defnyddio gweithgareddau dyddiol byr a ffocws gyda dysgwyr yn ffordd bwerus o agor sgyrsiau ynglŷn â gwrth-hiliaeth i fyny, hyd yn oed o fewn amserlen gyfyngedig. Yn Dangos Cerdyn Coch i hiliaeth, rydym yn defnyddio dull o'r enw Form Time Thinks. Yn yr enghraifft hon, rydym wedi defnyddio sgrinlun o bennawd ac wedi gofyn i ddisgyblion beth ydych chi'n ei weld, beth yw eich barn chi, beth ydych chi'n ei deimlo. Rydym hefyd wedi cynnwys pwynt meddwl ynghylch roi rôl y cyfryngau yn yr agenda gwrth-hiliaeth. Mae'n ffordd wych o sbarduno trafodaeth a datblygu meddwl beirniadol y disgyblion, enwedig ynghylch yr hyn maen nhw'n ei weld a'i glywed ar-lein pob dydd. Mae gan Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth a fanc o adnoddau addysgol am ddim ar ein hyb addysg yn ymwneud ag amrywiaeth o bynciau, i gyd trwy lens gwrth-hiliaeth. Ewch i theredcard.org am fwy o wybodaeth ac i gyfrestru i gael mynediad i'r adnoddau hyn. Diolch yn fawr. Fe welwch hefyd lleisiau ar ein gwefan.
casgliad o fideos byr gan bobl sydd â phrofiad proffesiynol a neu fywyd o hiliaeth, sy'n trafod pynciau fel micro-ymosodedd, sut i fod yn gynghreiriaid ac effeithiau hiliaeth. Mae Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth hefyd wedi cynhyrchu amrywiaeth o bacannau addysgol fel ein pacannau gwrth-hiliaeth ar themau Windrush, Ewros a'r gemau Olympaidd. Mae'r pacannau yn cynnwys y ddolenni cwricwlwm ar gyfer pob gweithgaredd sy'n amrywio o ran hyd o 10 munud i sawl awr. Mae'r rhain i gyd yn rad ac am ddim ac ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg ar ein gwefan theredcard.org. Wrth gwrs, gall hefyd creu adnoddau eich hun, gall ysbrydoliaeth ddod o unrhyw le, llyfrau, ffilmiau, gylchgronau, cynnwys ar-lein, y newyddion, neu hyd yn oed dathliad diwylliannol fel yr wyl ryngwladol barcutiaid. Bob mis Ionawr yn Gujarat, India, mae cymunedau'n ymgynnull i ddathlu gwyl Uttarayan gan lenwi'r awyr a barcudiaid ar amryw liw. Mae'r wyl yn nodi newid tymhorau ac yn dod â phobl at ei gilydd trwy gerddoriaeth, dawns, bwyd a thraddodiad yr enir. Mae teuluoedd yn cymryd rhan ar draws cenhedlaethau ac mae pobl yn teithio o bob cwr o'r byd i ymuno. Allech chi greu cynllun gwaith yn seiliedig ar hyn ar gyfer eich dosbarth ysgol gynradd neu ar gyfer eich maes dysgu. Efallai gallech chi ymgorffori edrych ar hanes barcutiaid mewn gwledydd gwahanol, y symbolau arnyn nhw ac arwydd o cad y rhain mewn diwylliannau gwahanol. Os ydych chi'n creu unrhyw gynlluniau gwersi neu gynlluniau gwaith o amgylch hyn, byddem wrth ein bodd yn clywed amdanynt yn Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth, felly anfonwch e-bost atom. Dull ymarferol arall yw cymryd cynllun gwers sydd gennych eisoes a'i addasu. Felly, wrth i ni agosau at diwedd y sesiwn heddiw, dyma dasg fyfyriol i chi fynd gyda chi. Edrychwch yn ôl ar gynllun gwers diweddar. Sut allech chi ei addasu i ymgorffori gwrth-hiliaeth yn well? Gallech hyn fod trwy'r adnoddau rydych chi'n defnyddio, y lleisiau'r a'r straeon rydych chi'n ei cynnwys, neu'r safbwyntiau rydych chi'n ddewis ei hamlygu. Ando, os oes gennych unrhyw gwestiynau neu sylwadau am y sesiwn hon, neu os gall Dangos y Cerdyn Coch i hiliaeth eich cefnogi chi mewn unrhyw ffordd arall, cyswllt gan ni, mae'n gwybodaeth gyswllt ar y sgrin, a diolch bawb am cymryd yr amser i gwrando heddi. Diolch yn fawr.